Welcome back. You know say once you wan discuss hot topic, and we go definitely start behind the scene. But time for us to discuss and make we involve you wey dey out there. And because this particular matter, e don dey trend online. A lot of people don dey put their mouth inside this particular issue wey we wan discuss now. Now, how many of you know Big Brother Naija season 6 housemate wey dem dey call Queen? Well, right now, Queen don dey for inside the news recently, and she and her boyfriend, Lamba, two of them don actually dey for inside. Whether boyfriend or baby daddy o, I go take put am, but both of them don dey for inside the news recently. Now, make we just give you a background story of this particular one. Now, on Thursday, Queen, the BBN Naija season 6 housemate, be actually come on top Instagram to announce her engagement to her boyfriend, wey e don be fiancé now. Now, this engagement, she come outside praise the man a lot. She applaud the man, Mr. David. E talk say, "To my dear husband to be, King David, I thank you sincerely for choosing me, for loving me, and embracing my family as your own." Now, she come call on her friends, say, "Come, it's time for us to plan a wedding." Now, a lot of Nigerians come outside celebrate her, say, "Okay, fine. This BBN Naija housemate season 6, she don actually born pikin for another man." People dey applaud her, say, "Oh, congratulations, say you see man to marry." While she dey get this celebratory comments, the father of her child come come outside for the first time to post the child picture. Now, if you see this story, you go realize say for a very long time, this queen wey we dey talk about, she don dey face a lot of backlash from people online wey dey come outside dey ask, "Who is the father of your baby? Queen, abi na olosho you be? You just dey sleep around?" But right now, the main father now come come outside to identify himself as the father of the child. And the name na Lord Lamba. We know am say e dey do skits online. I wish say that one na the only story wey we go discuss today, but sorry, no be the only story. Now, following the engagement of him baby mama to another man, now this Lord Lamba, wey don start to dey publicize say na him get the pikin wey this woman carry, dey come outside talk say now, say he need custody of the child. This one na child, according to informate, na child wey be say he never get affiliate, never even get relationship with the child. But right now, because say the baby mama don actually dey engaged to another man, him dey ask for custody. A lot of Nigerians dey come outside, dey attack this man, say, "Eh, pikin wey be say you no claim as your own. Pikin wey be say you no dey proud to announce online, say yes, na you born this pikin. Or you no even come out to even celebrate the mother of the pikin. But now wey you see am say she don dey engaged to another man, na now you dey come outside dey talk say you want custody." Whilst people dey come outside dey attack this man, others too dey come outside dey attack Queen. Say, "Excuse me, the man get right to actually ask for custody because the pikin name, e bear the man name. So definitely, the man, e get right to ask for custody." So that na why we talk say, okay, make we bring am come here, make we actually dissect this matter because e dey very important. Now, one thing wey we dey always like do on top Your View Pidgin table be say, we dey always like to bring stories out there wey be say everybody fit fall victim one way or the other. So the discussion today go actually help you to understand the better way for you to take handle things. That's na why the ladies go actually put mouth inside this, talking about Queen and Lord Lamba issue. Okay. Dami, wetin you think about am? As e dey sweet us, e dey pain dem. As e dey pain dem, omo, e dey sweet us. So who dey pain now? E dey pain the boy. Leave my former. Which boy? Leave my former. Lord Lamba. Okay. I like the word wey you use. You say the main father. Na because e don get comma. Dem no suppose dey announce you as the main father on top your property. You no get as e sound. E no too sound well. Because this one, I even take my time, I read am, I go through am, I write am down. One, I see say the guy dey pain because this pikin dem don born am since December 25, 2022. This na 2024. You no for one day accept say na you born this pikin. You no post the mama, you no post the pikin. As I say, okay, like my people dey talk say, pikin wey you no like the mama, you no fit like the pikin. That's how dem dey talk. I don't understand. Now, if you and the mama even get issue, e no concern the pikin. And na where we, a lot of parents, dey make mistake be that. Nothing say make una no do joint partnership or joint parenthood to take care of una pikin. Pikin na like company to me. Una don form the company. Everybody get equity. Everybody get shares. And now, na even 50-50. Play your part, make the other person play im part. But wetin make you think say he no dey involved? Because I just want to say something. He dey involved. I know say I just dey, I first go that side. Now, for im oath of affidavits wey he swear and the evidences, he say two of them, say in fact, im print im statement of account. E good say you dey do, yes, fine. But you come take am go another height of pained level, which be like spiritual husband to me. Why you no wan free the girl? My people go say, dem say make you chop am, you say e get bone. Dem say make you leave am, you say small meat dey. Wetin you wan do? Leave the girl. Why be say na when the girl post her happiness, you come remember say you o, you dey farm lemongrass for one place, you just uproot from nowhere inside bush. Say okay o, na your pikin. And for all of the clauses, because I really highlight am, for all of the clauses, I see say for clause 6, yes, im talk am say dem dey do joint parenthood. E no bad. Continue like that. For clause 15, e say that say you be the papa, that say I be the papa of Princess. I no want make another man act as father to my child. My dear brother, father is the father of all children. Baba ni baba gbogbo aye. So far wey person get one person to call papa. Me, I no dey believe say anybody be bastard child. Na one person na im father am. E fit be the biological or the adopted. So all that one wey you dey talk, wey im dey talk say, because you no wan make person father the pikin, why you no live up to your responsibility? Or make una get concrete talk say, okay, this thing o, e no go work o, make we dey for the children, for the pikin. So I no be for that 15, 16, 17, 18. I just feel say the guy dey play. No court go give you custody of girl child wey still dey 2 years. I see more your body language. More your body language. I say she no go with you. More your, what you think? Oh my goodness. Okay, based on wetin Dami talk now, Dami dey do more of social media. Say the man no post the pikin for social media. First and foremost, who are we to tell the man if make he post him pikin or not? Because me, I love my child pass, or sorry, I love my children pass anything. But one single picture of my kids no dey on top my Instagram or any of my social media. That na personal decision. No be say I no get their pictures or videos. So if it be say him be that kind person, or maybe he no just wan post him pikin until they reach a certain age, or she reach a certain age. Then number two, he say from day one, not because he no come out to say, he no deny and he no accept. He just no talk anything. No be una business. All online followers and online in-laws. No be una business for person to come say, yes, oh, na me born the pikin. He no deny the pikin from day one. And he don dey pay, you know, the upkeep of the pikin. And he get proof now wey he go even show for court. Then when we come look am again, he come talk say, many times he dey try access him pikin, and the wife no dey give her, sorry, the woman no dey give her that access to access the pikin. Sometimes she go say she no dey in the country. The pikin dey with the nanny. Say the nanny, you no fit see the pikin until he come back. You no fit get access. Meanwhile, the pikin dey with the nanny. Him papa, the pikin papa say, I want to see, spend time with my child. You say no. So you wan tell me now? So I'm inside this one now. As you put her for clause now, he put her for 16, abi? He say that I have a mother and a sister who can take care of my child better than a nanny. Your blood na your blood. If you get pikin, now, some people get pikin wey dey live with nanny. No be say they dey comfortable. Some go go extra mile to put security cameras to be able to watch. But when you get your mama and your sister wey fit help you take care of your pikin when you no dey available, how she sef go travel, come leave her pikin with her nanny? Una sure say na true? The man wey dey pain part of the petition. E dey inside petition. No, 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 man wey dey pain go talk different thing. No, e dey inside. E dey inside. But you know say she dey travel now. E no still justify say even the mama and him sister, e sure say dem love am. Why dem no go love am? Hello, I go play the part of, I go play the part of devil's advocate here. I go dey in between the two of them. Make I pick up those points dem wey I feel say people suppose take learn, because social media like this, a lot of person wan hear your story. If no be your own story dey trend, e dey sweet to talk about. But if na your own story wey dem dey talk about, you go come know say na this thing e be as e get. Some people sef, dem no dey fit handle the pressure. First of all, Lord Lamba na Igbo man, and for Igbo culture, they talk say if you give woman belle and you no marry am, the next person wey go marry that woman, na im get that pikin. I no know whether I dey right, but na so Igbo people dey do their culture. So I feel say maybe this conversation, before e come social media, Lord Lamba don try to talk to Queen about am. And you know how we be women, we dey very emotional. Sometimes, if e be say na we dey feel the pain, they say yes, na we carry the belle, na we carry the 9 months. But sometimes we no dey reason from the side of the man, because maybe a lot of persons dey quick see the pain of the woman, they no dey see the pain of the man. What if the boy don try to talk to am, say, okay, this one wey you wan marry, how we wan take do am, because from the other post wey we see, e no dey like say dem quarrel at any point. We see dem for pool, mother, pikin, and even the boy, she enter a video. So e no dey like say any fragmented relationship dey there. But wetin I wan pick out for on top this point na say make people dey very easy, or make dem no dey quick jump into matter wey dem no understand how e be. For Lord Lamba, if him talk say wan collect the pikin, I go talk say make you ask for joint custody, yes. But say you wan collect pikin from mama, give your own mama and sister, that part I no support. As I talk, I say I wan pick out the holes wey dey for inside all the tori. Why you go collect pikin from mama? You wan tell me say your own mama go take care of the pikin pass as the woman wan be? And as we even talk sef for law, if the pikin never reach 5 years or a certain age, e no go fit get access. And nobody better than a woman can take care of a daughter. Just as we dey talk say for a child, a boy child to grow well, we need the father to actually dey there. So I feel say make dem carry this matter wey dem dey talk comot from inside court, because at the end of the day, the pikin go grow. You go see this fight, you go see my mama fight, you go see my papa fight, and e no dey always dey okay for how the pikin dey take grow up for tomorrow. When they begin dey see social media, say, "Oh, my mama and my papa been dey fight." The pikin, apart from the fact say if he take side, either with mama or papa, they no dey okay psychologically. So as I talk am, make dem comot am from on top social media, make dem go sort am out, because there's nothing wey communication no go fit actually sort. I think to an extent, I just dey go with your point, Moyo, because for me, first of all, if this one wey you dey talk say na only mama fit take care of pikin, I'm sorry to disagree. A lot of mothers no sabi take care of their own children. But the person wey we dey talk about, because we don see stories. I'm just saying, because if you read some of the petition wey him put, and just for people to know, not because say she just post her engagement now, na him dey post the child. Him don dey take picture of the child. Because say he no post am on top Instagram, no mean say he no dey in the child's life. And this petition, so na since February 16th, na dem don actually put this petition on ground. Like wetin Moyo come outside talk, a lot of things him list on ground. She go travel go obodo abroad, leave the pikin, a girl with people wey be say no be family members. I know say even family members fit harm your pikin, but then again, it's even more safer for me than people wey be say they no even get any blood relation with the child. And that na why you dey come outside, dey talk say you support, say make he carry the child. Make he carry the child. Make he carry am. The guy now wey she wan marry now. Okay, so the guy wey she wan marry now, the guy wey she wan marry now dey obodo oyibo, United States. So if she marry, no be there she go live. So he go come carry the man pikin, come go obodo oyibo. The man go come dey inside Nigeria. If na you, how you go feel? We dey talk like say no be the mother. Is she not the mother? The father should have access in Nigeria with his child. Wetin I bin wan ask na say, see, make una no dey get am wrong. Maybe a side of me, as Abigail talk say, sometimes if e never do you, you no go know. E don do me before for my sister. You understand? And I go talk say we get different approach to life. Of course. There are sometimes say, for you to be able to win case, you got to lie. Nobody know the truth. That's the naked truth wey una no dey wan hear. You got to lie to butter the bread, make it for fluffy, make it for sweet. But do you need to lie? Now, do you need to lie for child? Wetin I dey talk now na say, wetin I dey talk now na say, even if so far the man wey she wan marry, the new man, accept the child, a lot of women, no, me, I no go even tell any woman make e leave im child, because we don see plenty societal menace wey be say wife go, e leave child. No be wetin happen to the superstar actor wey die last month? Okay, guys, make una listen, please, Dami, Dami, make una listen. Dem go dey talk, okay, I dey hear you. I wan make we actually listen. I understand say some of una dey on the girl side, but we don see the case of Dotun. Dotun right now is crying out for his children. We don see the case of different people, even comedian Bushi. He dey come outside, dey cry now for his children. That one, e don sort. Now, you go see whether say dem sort am or not, the pikin, the children still dey abroad. Yes. That's what we like am. But it doesn't, if you want to see your child, guys. Now see, Lord Lamba for inside the petition come outside talk. He say, "I had to do this petition on ground because she don block all my phone numbers." Wetin him do wey make am block am? There's no how you want to open your leg. When you go open leg for man, make e give you belle 9 months. It's not easy. Then you just stand up one day, block am. No, wetin him do? Wetin precede that blocking? Wetin happen? E get length wey, e get length wey woman go take like you. When she decide to turn 360, even her mother, if e dey inside grave, no go fit tell her say make e look you back. Make I tell you something. If you don dey give am long rope, you go turn up. Long rope, you go turn up. At the detriment of the child's health. Wetin I dey talk? There's no woman, there's no, Moyo, Moyo, wait. There's no woman that does not want a man, wey no wan make man dey present for her for her pikin life. There is no woman. Go on, please show me that woman wey go tell you say, yeah, minus the people wey dey go collect surrogacy o, wey say, "Okay, I'm fit enough. I no need the man." But in this our African setup, the honor na say man, wife, children. No honor for woman wey no get crown for head, like dem make us know when we dey grow up. So I dey tell you say no woman wey no go want make her husband or the father of her children dey present for the life. Dem fit don try different means wey e no work. And the girl fit, dem no forget say some people, dem no go comot, dem no go enter, dem go stand for door. Now again. So e fit be say na wetin she dey avoid be that, say you no wan enter, you no wan come outside, you stand for door. No block people wey dey come inside. So na justification to block the phone numbers of the baby daddy? Na wetin we go don get one thing wey go don dey drastic, wey the guy go don do. I wan talk from the point of expectations. Now, we no know wetin Lord Lamba and Queen talk before this pikin come out. We no know whether this pregnancy na planned one or unplanned one. We no know. So we go talk based on the facts wey we know. No. You know say a lot of people go enter inside this relationship, then they enter with expectations wey dem no discuss. The woman go dey expect say, "Okay, as I don enter, this guy go marry me." Meanwhile, the guy just wan play, and maybe the pregnancy just enter because of say dem play. Now, another thing be say, as she don born, some women go dey expect say, "Oh, as I don born for this guy, I don hold ground. He go marry me." We don see positions wey be say a lot of women, na when dem carry the belle, na im the man marry dem. So if e be say na expectations wey e don already dey your head, dey your head, and maybe you love am too much, and he no reciprocate your love. So na the bitterness and the pain na im make you dey, yes, because some women dey very family oriented. They no come out to say, "I wan born for this man, born for that man, or I wan marry this man, marry the other man." And when some of these expectations wey dey their head no dey met, e go come turn to bitterness, and that bitterness, e dey always trickle down, e dey waka reach the pikin. At the end of the day, na the pikin, because when you go block Lord Lamba, when you get pikin with am, are you planning to sell the child? Are you planning to take the child away from him? Because I feel say the child has the right to the mom and the dad. I'm not supposed to know. What am I coming to know about you and your boyfriend, abi baby daddy, for when you can actually settle it amicably when pikin don come? So make we expand this knowledge right now, and we need to actually involve people wey dey out there. Now, if you na man wey be say you actually get pikin with a lady, and eventually the lady now, she dey marry another man, and they go relocate, go another country. You go seek custody of your child, or you go seek joint custody, or you go leave the pikin, make the pikin dey go with the woman and a new partner. Or with the man. You reach 18, e go come find you. The pikin go come find you. Some people go talk say, "Don't worry, when the child grow up, e go come find me." Make we hear your own view on top this particular matter. Call us on top 081 076 41679, 081 076 41679, or 09024 163440. Abeg call us. We wan actually know your own view. Or if you na person wey be say you just wan send message, you fit actually send message enter our own X account, popularly known as Twitter, at TVC Entertainment. But make sure say you put the hashtag YourViewTV. Lord Lamba, im dey wrong for seeking custody, or you feel say im dey right for seeking custody? Now, just to let you know, e get how you go argue this matter reach. Im get right to seek custody, and if he even win am in the court of law. Because you know say a woman, you no get right to take a child out of the country without the permission. Take am out yet. He never take am out. Trust me. He go still take am out. Abi? No, I agree. He never take am. He go still take am. In the process of that taking, e get some kind things wey be say on a very good day, like the guy talk, I accept say if he don try different means, na him make am come outside. No be everything court of law dey solve. No be everything patience dey solve, and no be everything patience dey scatter. Na as we dey talk am for my side be that. But e get sometimes wey be say both man and woman, e no give even woman the right say because you no know person 100%. Na wey me I dey support abortion. Make una no vex. I dey support am because a lot of women don find themselves for situation wey be say dem come say after belle 6 months, the guy don change, things don occur. You no fit go anywhere again. So after belle 6 months, you go come back. No, no, I no dey ask you. So after belle 6 months, No, I dey talk say at a point after like 6, 7 months. Okay, after 6 months, you go kill the baby. No, no put word for me. I dey say make we let her land. I want to hear her. After 6 months, you fit see say the guy dey change. You no go fit run go back again. If the guy change in like 1, 2, 3 months, wey you fit still take care of yourself, you fit look say, okay, be like say this one na wrong option. Na wetin I dey talk be that. 6 months na 3 months, yes. 6 months. Baby, our law dey against abortion. No, it's like our law dey against abortion. Una law na im dey against am. All of the countries wey una dey go, all of the countries wey una dey go, from Saudi Arabia to even Dubai to Turkey. There was this particular topic, I don talk am before for one of my shows, and I dey very passionate about am. For these countries wey una dey go, even religious countries, dem get abortion law wey be say e dey protect women safe health. 6 months? No, I no say 6 months abortion. I say wetin I talk na say 6 months into the pregnancy journey. No, not she fit still. No, no be say she still. 6 months into the pregnancy journey, she fit come don notice say the guy don change and she no fit run go back again. But if na wetin she see in the first, second month, wey she know say this journey no go end well. Two people say dem wan comot for Lagos go Ibadan. You reach Mowe, you say you wan come down. Was that the agreement? I actually feel say for you, I actually feel say for you to get into a relationship, especially the one wey Ikwokwiri come enter, you should be ready first as individual to take anything. No, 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 no. To take anything wey go come from the relationship. So you as a woman, yes, you as a woman, for the point say you don say, okay, oh, I follow this man, oh, you carry belle, you watch am 1 month, 2 months, you don take am say na you go born the pikin. It's your child. For you to let am reach maybe 4, 5 months, you don make am say your decision, I will have it. Whether the man dey there or not, it's supposed to be personal consequences wey you need to take as yourself, as a man, as a woman, because no guarantee say as you dey relationship, the man go marry you. No guarantee say as you dey relationship, you no go dey pregnant. Now we talk about Mercy traveling abroad without the child. I talk say I go talk from two sides. Now, you know say if you wan travel out with a minor, for you to get passport and to get access to travel, mama and papa must to sign. What if this quarrel don already don dey plenty o, wey, okay, Lord Lamba go say, okay, I no go sign. Or maybe no communication, she just has to travel. No be because say she really want to leave the baby, but because say she need to travel and maybe dem no fit smoothen everything before she travel. So make we dey reason this thing. As dem carry am give our online family, make we talk about am. We go talk about am from wetin we see. All right, Favour from Badagry, talk to us. How you dey this morning, Favour? How body? Body dey. Good morning, my ladies. Good morning, my sister. Favour. First time caller. Hey, this month go favour us o. No stay for road o. Abi, my matter be say, me sef, I get pikin. My pikin just turn 7 months, 8 months. When we get the belle, she gree. Na after I come born finish, na me come see am. Till today so, him family no find me, nobody call me. You go come tell me say my pikin go come grow now. I wan come marry. You go come talk say I come carry am. I go come give am. E no dey like that. Na so dem dey do. Like, I go tell you, na so dem dey do. Dem go gree enter, you fine, you sweet, I go marry, I go, before pikin enter, dem go run. He no pick my call again, he no do anything. But if I do like this, him family sef, even hello, Favour, how you dey, like, dem no do am. Na only me dey take care of this pikin. This pikin dey grow, and the pikin resemble am. And na there God dey use am do comot. But make we know. Okay. Hello, Favour, you still dey there? Make we no get am wrong o. Her own case, the man deny her. Lord Lamba no dey deny him pikin. Yes, sir. Wait, wetin be pikin? Wait, Moyo dey say something. That me, body dey pepper you. Him dey ready to be a father in him pikin life. But na the woman on her own now dey block all means for him to be a father to his daughter. And he's coming out say, "Make I cry for help now." Before e go dey too late. Later, una go say, "But you dey here since o, you no talk." You carry the pikin go obodo oyibo. Your Lordship. Dami, hold on. Okay. Your Lordship, ma, I wan ask you. She block for money to enter your account. The guy no talk say money no dey enter. Shebi the guy dey send money dey enter. But why she block him? Is that not selfish? That's selfishness. She dey use her pikin to dey do No, wait first. Na two way. This thing, this point. Okay, hold on, hold on. Dami, I Make we dey hear ourselves. Guys, wait, wait, wait. I even wan reply wetin you talk earlier on. Because I go give you one example. I remember when Korra Obidi bin get belle, she bin born. No be after 2 months, married man. Shebi dem dey married now. The man say, "I no do again," and he leave her after 2 months of pregnancy. So anything fit happen. After 2 months of baby. Second, for the second child. Second child. Second child. How many years of staying together? That one, see, the thing be say anything fit happen. So for your own excuse or justification, wey you talk say if e happen 1 month, 2 months, you see say the man dey do like this, like this, make you comot. That one I no agree, because once you don chook head inside something, as an adult, you suppose take two wrongs no dey make a right. To use paracetamol for headache or to comot the neck. Okay, I fit come from here. I fit come from here. Oya, make we dey hear you. Wetin happen to abstinence? Exactly. First of all, wait, now listen. Abortion na part of abstinence. You don't want to. Listen, it is not part of abstinence. I don hear. For two adults, me and you dey look ourselves. Excuse me. Excuse you. Excuse me. You and me dey look ourselves. Na that time I go say na skin to skin dey sweet. Na blender una dey expect. You go allow me talk. You go allow me talk. Oh yeah, I dey hear you. Thank you so much. Now, first of all, wetin I dey totally against abortion. Totally against am. No, I support. Me as a person, I dey for number one, abstinence, or number two, precautions. Because even oyibo don make precautions dey on ground. First of all, I'm just, they get it. No, yeah, no, make we just look. They get medicine wey you go take, contraceptive wey you go take, wey go make sure say belle no go dey. Yeah. First of all, because we don see these cases of baby, yes, now of course. And safe period. You go calculate. We don see these cases of baby mama and baby papa and drama online. Yes. We don see am online. So, as regards to this Lord Lamba case now, because people dey come outside talk say, you know who Lord Lamba is? He na person wey be say they don dey sleep around, they do things like that. You feel Queen know who Lord Lamba be, even when they dey date. At that stage wey be say una actually meet, you suppose take precautions before baby come, first of all. But you no take, e mean say you see am as a father figure. Precaution dey. Wait, guys, wait now. I hear you. Make I just argue my point. Oh, yeah. First, because she see am say him be father figure. Oh, I like this man. I want him to be my husband, number one. I want make he be father of my pikin. That na why she keep the baby. Now, she not only keep the baby, she use, the man never pay bride price on top her head, but she change the baby name to the man's name. Na the pikin. He never pay bride price because I don see a lot of single. She change the baby's name to the man's name. The baby dey bear the man name. Na him papa now. Wait now, you no get wetin I talk. I don't understand. I no get. Because now online they come outside talk say the man actually reject this pikin from day one. Na online. But if the man actually reject am, first of all, you born this pikin, you change the pikin name. I don see a lot of single mothers wey be say, since the man no show face from beginning, you are not bearing your, the pikin no dey bear your name. Normal level na, because I go tell you say who be this person? How you want to, wetin you want talk? Okay, who be Ahmed inside the matter? I dey hear you. I just wan tell you for wetin you talk. Say sometimes I know say you wan actually drop something. Say we get phone call. That me go allow person land with point. I dey hear you.